Kōwhaiwhai nama tahi. Koru. Pītau. Kia tīmata ake ki te tohu e kīia nei ko te koru, ko te pītau hoki. Tēnā, whai mai. Tāngia te katoa o tētahi whārangi ki te koru. He koru nui, he koru iti, kia kapi katoa ngā āputa ki te koru. Koiri. Me tīmata me te koru. Tēnā, hurihia te whārangi, ā, tāngia he koru anō ki roto tonu i te koru kua tāngia kētia. Ko te hiku o te koru o roto ki te uru o te koru o waho. Ko te kōiri tēnei momo, arā, te koru, te pītau rānei, kua tāngia ki roto i tētahi atu koru. Ka kīia e ētahi, ko te kōiri te tohu o te whanaketanga. Tēnā, kia kapia katoatia te whārangi ki te koiri, te koiri nui, te koiri roa, te koiri kore. Kia tupu tō māia, tēnā, tāngia tētahi tauira o te koiri me te rārangi kotahi. Tēnā, kia kapia katoatia te whārangi ki te koiri. Kia māma te tā, kia māma hoki te rere o te ringa. Kōwhai ngutu kākā. He āhua rite te hanga o te kōwhai ngutu kākā me te kōiri, heoi anō, he tāwhana te hanga o te hiku o te koru kei waenganui. Ko te wāhanga o waenganui te whakaahuatanga o te pua o te ngutu kākā. Kia tupu te māia, tēnā, whakamātauria te tā i te kōwhai ngutu kākā me te rārangi kotahi. Tēnā, kia kapia katoatia te whārangi ki te kōwhai ngutu kākā. Mangopare. Tēnā, tāngia kia rua ngā rārangi poutū. Mutu ana, tāngia kia rua ngā koru ki te pito o runga o ngā rārangi poutū. Ko tā te mangopare, he whakaahua i te kaha, te aumāngea me te manawanui. Tēnā, kia kapia te whārangi ki ngā mangopare i ngā taha katoa, kia nui, kia iti hoki te rahi. Kape. Tāngia tētahi rārangi tāwhana. He kāniwha tarawhiti kei te rārangi o waho. Kapia te whārangi ki te kape. He kape iti, he kape nui, i te tī, i te tā. Pūhoro. Ko te pūhoro tētahi tohu āhua uaua te tā. Me tīmata ki te wāhanga o runga o te pūhoro. He rite tōna hanga ki te koru e rua ōna waewae. Ka whai te rārangi o roto i te rārangi o runga ki te toi kātahi ka hoki anō ki raro. Whakakīia te whārangi. Tēnā whakamātauria me ngā rārangi e rua, arā, te rārangi o runga me te rārangi o raro. He tāwhana te toi o runga, o te rārangi o raro, he tōpuku ki raro. Tāngia, ā, tāngia anōtia. Ko tā te pūhoro he whakaatu i ngā āhuatanga o te kakama me te rakaraka. Ka kitea te pūhoro i ngā kōwhaiwhai, ngā heke i ngā whare, ngā hanga whakairo, ngā mahi tā moko ki ngā waewae me ētahi wāhanga hoki o te mataora. Ma te whakawai, te whakawai, te whakawai anō e whanake ai te ringa, te karu, me te ngākau ki ngā āhuatanga o te kōwhaiwhai.